Inut thiklak akeso kacholong abangpi Rohila Teronpi mekkri klo phru pen Karbi Anglong kethe kiding atum aphan se kachelang-iji aphan nangrapdunvek tha pusi kerap kachohang pon. Ili pirthe monit atum ajat ason le klemji damji lapen mathadunji pusitame methang okpran abang mesen nangji. Methang okpran jongsi memedet pulote pirthe akangtingkuk asonsi mandetji. Lasonthotsi Socheng Dhenta constituency Rongmongve Police Station keparlopon Nagaon District pen kachekoinot Bordeka Terang arong amekar Joyram Phangcho achor sangpi Rolila Teronpi ningkan hini an keso pangji pen akeng dam thekthedetlo. Lapen ano kangthong akeso kacholonglok pen ajok penang an aduk donanglo. Lapen kidukdet pen ajok thetan thetan a hospital mate se kachelang ahem along setame se chelangdam thekthedetlo pusi kesodet Rohila Teronpi ahem asor aningduk pen nangpachinidun. Lapen alanglitum penanso setame dak methang local MAC mate EM Kache Rongpipi lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan setame ning keme pen se kachelang-iji aphan nangrapdunvek tha pusi banghini ta kachiningri padopon. Sangpi Rohila Teronpi pu. Laso keso penang an adedenglo. Mate laso keso ningkan hini anlo. Kengkam chejor-un-e keke setame. Pen keke ta hem kedo kethakdun setame mekkri meklang ason-lo. Kematha kaike ta ining arlo kedo. Pima putangte kengkam chejor-un-e. La-anchot kali, ne no setame kangthong. La-anchot kali, ne mek setame cherim ason. Pirthe kedo pima sungpik ason. Lasi, angsong sor setame, ma sorkar sor setame, asap o irap asonte ning sam-upo pusi mathalo. Lasonsi mathalo. Pini nanglitum aphan neli kepha nangkehang kelap kahelo, je nelitum penang an akeso arjedinglo, pu ke neli hem asorlo, pu ke keso pen ajok akeng dam thekthe keso. Lasi nelitum ningkan hini lo labangso keso, keng dam thekthe keso. Ko-an keduk kesung lone, nelitum ke sakuri bakuri puta neli ke ave, kheti le choklem nang ta hidi longle ta ave. Lasi neli ke hajira chongdat chot lo, lasi neli somar ke bang thom lo, aklengsi abang ke 12 bosor lo arloso oso. Lapen pinso oso adakvam abang ke 6 bosor lo, lapen kebisi abang ke 2 bosor lo. La 2 bosor kechok oso mahang kethek pen amatsi labangso keso cholonglo. Labangso keso cholonglok pen aphi abang ke kecheng abang ke komjuri ason lo. Lapen akeng dam thekthe klem hur ason lo. Amatsi anke la arloso oso kleng abang ta school dunjui titi po, lapen la adakvam 6 bosor pinso oso abang ta school dunjui titi lo. Anke akebisi abang ke karkum apor lo, avi ave chit apor seta dam thekthe. Hala apai abang ta karkum, a-oso abang ta karkum, lasi pi pachelana seroi lasonsi do. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.